Ay kat ata ni gagayam nagpa-deliver ak iti kubo. Kikita kadatoy kami ko na agtataray damatan matintin nagmagam dadya kubo ko na nakasikigo na intaray-taray damatan. Ay na no nadadalay tagkat natin ay pabayad ko ti 1,000 shiti mil dita. Agasam data nakabangkingan nakangin nga kubo. Kat ko nakdagita babaro nga nakatambay lang dito ay may umay kayon kumadwa kayo nga agbagkat iti kubo nga kabarbaro. Tay kang kayo lang nga nantikwan pang kindiyo damdama. Dami nila. Kani parchang kayo iti kwa pa tarakan ko nga manmanok. Kaata iatrasyon ay kaapuraon nyo babaro. Tani sayang ti oras yaw. Kamanariman iti panangyatras da ko nakanya da nga kasta orayan dakta kwa kitak no pangibabaak ay nagas yan amat lang nahitinranan ti tricyclean apo madinamat kita anji dalanan ni angkelan ay na nandanyak di jayan na kaata ko nak at ang kubo barok nga may baba dito ibagak aming nga patakarakon saan kayo nga mabaling nga ingato da kita chinchiniras yu dita tama ikanti roget kan bawal agtago di sofa nga ginatang ko dita kan han nga mabaling nga sinjon di chandelier nga impakabit ko dita ta ay na nangina ti kuryente tata ay kat ata ni babadan o ko na kayo nagready kayon tani madida nga kaya no sudsuda lang ay na pod ng sama ti nakaututon nga may sadtan tasim nga umuton ti agat kareten ata paylaang mangrugugi paylaang ay nakat ni agiin nangot dun sa matitikwan power dita ada pa may isang lalaki dita agnagan iti power kaatan nin maibabadan atakan kuya bots na palaban kadtan kung nagami nga madi ka makibabali dita tamadim kaya ti agpagkat ti kubo ket tamo mo lang nga bagkatan ke dagidi kwa nakabox nga quarter legs tayo han maggayam na laka iti agibaba iti kubo ta ado ti kwa maangot mo ngagduduma ba habang agibababa ka ti kubo atan ni nagpupugiit dadtan ay na natinaga na po natukol sa maji sa kanang hamaysan kung nakain inayatin tata nakangin nina itang kubo ne kita nyo nga nalaing nagagayam na kasano ti teknik datap na may babada da itang kubo ada magamit iti strategy da mga idol-dulin da kita tapno sanda unay nga marigatan nga agbagkat at ani itong gingda sa agatras ay agabante gayam di trakda Alam nila yung style. kasta di ba naglalaing da maggayam an nga nasayang itikwa ipamirindak damdama ay na salamat mo tanay babamat ten kat ko naman di asawa ko nga bartikiron kapag mayat ka nga pag inuman da ito nga kubon awanon